Mungte na, Sia Pau Khaite, Sia Pau Mungte na koko uh. Amau galkap kumpi Min Aung Hlaing a hoih hi, ka support hi, hoih hi, support hoih hi cih kammal khat zong tu dong genna uh za nai lo kei ve, pulpit tung pan ta leh a video ah. Ahi hang zan mah a ciah Sia Pau Mung in ah khua va pha ing in ah i do mawk leh i khuapi sum ding hi a, a khangnote si leh Kawlte tul a sih sangin ah Zomi khangno khat a sih manpha zaw hi. Itna tawh ong gen uh hin tua bangah en a min lo ah i ko gawp dingte lo na. Tua ciang a mailamah hih live a enten maw khangnote Pasian thupha lah a sang nuam ah a ci thei nuamte na ngai uh la. Lai Siangtho in ah no i a tisa i a memte Kawlkam ah hi na i kam gah kine i lei gah kine i tak ciang ah bangbang le zi nei ding maw nei lo ding ong theihpih keng. A sanggampa J.D. Monte maw ci mai ni kong kona hi lo i ciang na min ong lo mai ni ong deihsak lua ing. Ina hih pen Pasian nasemte khong hia kam nin i kalkawm vai teng tawh na ko mawk uh taktak ciangin ah aw zi na neih ciangin na ta bang ci ding ci kigen thei lo mawk ahi tak ciang ken ong laupih mahmah e maw. Tua ciang ah na kamte ong khumsak un. Media i hih le zong live view tampipi i deih le zong hi na Pasian nasem tak vi cik ma sakasa hoih hi cia a gen ngei lo hi Sia Pau Khaite Sia Pau Mungte i koko hang no a gim peuhmah lo. Sia Pau Khai pen CNF te a deih loh man a inn phual dana a thuak ngei pa i tak cianga Pasian nasem a mipihte a it tak cia hi CNF te thu a gen hi na. Ai zong ei a message tampi ta Sia Pau Khai Satan a cici tengin Sia Pau Khai zah ina kapte la Laitui khawngah Tuimang khawngah siampi dawibia siampite tawh kimaituah gupkhiatna thugen ngam Pasian nasem ka muh tam het lo. Tua khit tak ciangin ah ei a gen teng i gimgim kala amah pen leitung bup BWA khawngah Zomi movement na tunto in ah CC ti Together leitung bup a pawlpi RC a kipan pawlpi nam nga te lakah president khawng ang na ngah hi na. Ei a gensiate pen mi hehpih huai suak. In aman hia CDF tonna ong mudah peuhmah lo. Zo aw kaih a hamte ong mudah hi peuhmah lo. Pasian min tawh ong it a Zo siam a zong Phaitui i Zo khuapi khawng a zong Zo siam gospel ah ong sem ngei hi aman Sizang kual a zong sem a Khuano kual a zong sem hi. Ka cih nopna in kikhel nadingah ei lei kikokna tawh Kawlgam kikhel lo ding hi.